RGM or kúcba uçér Arkan decóttun. Zenakuror bac uçédde Aliyekinottun. Zenakuror bac uçédde Aliyekinottun. Fañça solor sega fuitte Ata Ullattun. Fañça solor sega fuitte Ata Ullattun. Hon decór nagorik añára no zani. Hindu ne Borgua báiyain zana dibani. Ata Ulla zibá asé íba, híte de hon decór añára no zani. Hoçiyar bacá, hoçiyar bacá to añára no zani. Hon decór hestaniyo, hon decór nagorik añára no zani. Hindu ne Borgua báiyain zana dibani. Hindu ne Borgua báiyain zana dibani. Hon decóttun, honte ó bái sór gorí aiccé hon decóttun. Tarár uore gozob lamibo asmanorottun. Tarár uore gozob lami aibo asmanorottun. RGM or kúcba uçér Arkan decóttun. RGM or kúcba uçér Arkan decóttun. RGM or safu uçér fottek decóttun. RGM or safu uçér fottek decóttun. Zenakuror sega fuitte Ata Ullattun. Zenakuror sega fuitte Ata Ullattun. Jihátor nam diyaré ki ham gorér só. Beci support dilam taráre. Jihátor nam diyaré ki ham gorér só. Mozlumor zulumor hotá tozonto goró. Bidecót zará asé hás gorí, eçé tará zulum gorédde híinor tozonto goró báiyain. Bidecór báiyain zará, tuáñra tozonto goró. Jihátor nam diyaré ki ham gorér só. Mozlumor zulumoré tozonto goró. Mozlumor zulumoré tozonto goró. Fura tottó faiba báiyain kemfor ufottún. Fura tottó faiba báiyain kemfor ufottún. Zenakuror sega façer Ata Ullattún. Zenakuror sega fuitte Ata Ullattún. Fañça solor sega fuitte Ata Ullattún. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorár muúntu olfo kessú Mogor fuain loi dóri aiccí. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Tóile aijja kessú hotá hoiyúm, Allah zodi basai raikké hoilé, añárar zati Rohingya koumoré, zedún niki hókolla báfa sinta gorór, ar zedukkúne niki añára zedún Rohingya musolmane zeto dhoilla genocide háiyi, zeto dhoilla zulum háiyi, íine, zeíne niki bodola sór, íinoré aijja uggúa larair uggúa boyan cíkai diyum, ar larair rasta cíkai diyum, Allah zodi toufik diye hoilé. Onorá añár hotár agottún foila cúrur mazé ziyán niki trailer deikkó, yían sóiyi trailer no, yían sóiyi sóiyi añárar Arkanor mazé ziín niki hodún Mogor fuain accíl, Mogor fuain. Abar eén hoóidde yíanor mazé bái ende golot dóriba, murubbi ókkole golot dóriba. Te ítarar matá mazé tufi kiyólla asé, dola kuruta kiyólla asé, ehón Arkanor mazé asé de Mogor fuain de Moge tin borat gorí, ek borat foijjonto Moge dola kuruta zafa foranor dore, mairor dore, dola kuruta zafa, tufi matát de, endilla. Hotá no buzó? Yíanolla bóli endilla dola hoor, kuruta, tufi, alga dari, iín asé diya. Añí uggúa Rohingya koumoré, añára hodún Rohingya koum, Allaye añáráre kiyólla banaiyé hoói no fari. Añára Allar hañsé hottóttor guná goijjí, Allah bade kiyé hoói no fari. Só añára Rohingya koum, añára Rohingya koum nái de ekkán dec nái. Añí za buzí farir. Añára Rohingya koum nái de, endilla ekkán dec nái. Ze ze decót giyé, e decór mazé ocánti, cánti nái. Kiyólla? Allaye añáráre endilla komzur loiyóre banaiyé de tolla. Fura iman loiyóre añáráre no bana, añáttu endilla lage. Kiyólla buli hoilé, bazi ókkol, honó aziya gaili gulac loiyóre hoitó mone hoódde no, hoó foribó. So, añára Rohingya koumor tún ekkán ettór uggúa buk no tone, buk hoilé onora buzíba. Uggúa buk no tone, añára Rohingya koum ziyót zai, yíanor mazé biyadobi gorér. Ziyót zai, yíanor mazé ocánti gorér, ocánti gorér. Añára so fottí ekkán decót aziya nam dóri honó hoó no farer. Hotá buzí faijjó né? Kiyólla na bole? Añára foror gulamire eddúr fosón gorí, nizor maar dudór nan endilla ar kessú no táibo. Añí bolke eddúr buzír, maar dud háiye de, cánti faiye de, yattún aró beci faiyum falla ken foror gulamire. Añára endilla buli buzí. Hotá buzí faijjó né? Añára zodi endilla zodi no buzí ká maziya, manúic ziíne niki añár agottún hotá hoiyé foila cúrut, íine ki hoódde? Arkanor cúnam gorédde. Arkanottú bac uçédde bóle fañça solor bac. Arkanottú bac uçédde bóle, óine, natto fuaindór bac. Tóile endilla gorí gorí, zodi endilla maik loi elan gorí zodi hotá hoódde zodi óile, añárar kosúri no. Ek lombor mazé añárar kosúri. Etolla añára íinor hodin obicáfe, íinor gozofe añára honó decór mazé cánti no faiyum. Ar cánti no faiyum, cánti no óiyum. Etolla hoiyum, onora tó siníba, íin hon farar manúic, hon elakar manúic, onora tó siníba ze elakar gún, e elakar maincé. Manúic íine, manúic íine ki buli buzí hotá yián hoiyé. E manúic íinottún, e kutta kuñur íinottún, e mogor fuain íinottún, zati beiman íinottún, zati doiyos íinottún, o hotágan monot asé né? Añárar Arkanor mazé Rohingyar kómota solil de, Rohingyar bacagiri solil de, e hotágan monot asé né? Nai. Kiyá? Íin ene dari rakíleyó kuñuror bal raikké de, bal, bal. Hotá buzí faijjó né? Tufi matát dileyó, ziín niki India mazé Sikhe matát de, íin diyé de. Zubba findileyó, ki Sikhe ziín finde, íin finde de. Gom, musolmanor hákiki finde de no, musolmanor hákiki torika no. Yíanolla. Aziya Arkanor mazé soillé de, baccái hókumot. E Rohingya no zane de íin oinno oinno decór dhoóñr dhoóñr murubbi ókkole endilla istori ókkol banai raikké asé. Mane, tó endilla hodin koum accíl de, endilla koumore ekkán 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 jenosaid gorí gorí aite aite aziya ehón ekkuare dhebalot bazai felaiyé. Añár muúntu añár beçire zulum, añár muúntu añár ziyore zulum, añár muúntu añár maáre zulum. Mok adde Bormá loi mili. Mok adde Bormá loi mili, engorí zulum gorí baade. Toóu hoódde, Mogore kiyólla bazor? Iín tarár baf hoódde. Iín tarár baf hoódde. Mok hoódde. Ó Sudanir fuain, aññí e hotágan hoiyúm. Tuáñrattú zodi gairot tákito, cúoror fuain ókkol, Ziín niki aháitta boda, kolma foijjé dé musolmanor gaa ma bazai diyé, íin tuáñrattú fóra giyói niki? Eé? Ó beçi bára dóiya ókkol, ó zí bára dóiya ókkol, ó maa bára dóiya ókkol Mogoré. Eé? Ki hoiyó dé? Yá, ó nalayekor fuain ókkol, ó doiyosor fuain ókkol, tuáñra e hotágan mone raikkó né? Arkanor zobinor mazé eéngorí zulúm gorédde éçe, eéngorí mouloi mastor dóri dóri ek gator mazé fóñçar fai mari mari, bondukor fañs mari mari, mari mari golai, ziañte ziañte golai diyé dé. Yá, hodún murubbi ókkole mosóitor mazé góli Allar hañsé foriyad goijjíl dé, íin sóke deikkó né, hane fúinno né, no fúno. Doiyos ókkole no fúnibo. Íin doiyos ókkole no zaníbo. Hotá buijjó né? Ó Allah, añárálla uggúa usíla dán milai de gái. Añáráre endilla zulúmottú basai loibolla, lode endilla uggúa Arkanor zominor mazé uggúa híra cúkar uggúa fodai gorí diyé. Endilla hoiyóre Allattú maigíl de yá monot asé né? Allaye endilla magi baade tuáñrar baf, tuáñrar maaré sudoi ainné re. Háfes Ataulla sábore. Buijjó né? Eddúr lamba céñ, ettóra. Tuáñrar maar héçe zehón gólai diyé, mane, ene fotfora siriyóre bilai giyói de, bilai félaiyé de, e manúic aiccé de. Buijjó né? Ó nalayekor fuain ókkol, tuáñrattún gairot yían asé né? Eén beçaiye fua uggúa zonom di faijjíl né? Eén beçiye fua uggúa fúçai faijjíl né? Ataullar endilla, eé? Tuáñrar bafor endilla fúçai faijjíl né? No fare, no fare. Fúçaiye hodún Bangladecór mazé azadi gorar gin. Mane, aziyattú 60 bosór foijjonto age Ruáingga koumottú hátiyar dóijje hó hoiyóre, Ruáingga koumoré ek kumottú jinosaid gorí gorí deba bazai félaiye. Tuáñrar maar nekaindi, boinor nekaindi. Óine, aziya tuáñra aiyóre Arkanottú bac uçé tuáñrar maar héçar, Arkanottú bac uçé tuáñrar boinor héçar, Arkanottú bac uçé tuáñrar zíyor héçar. Eça sudir fuain, begairot maincór fuain, tuáñrattú córom no lage? Córom lagon zoruri. Kiyá? Tuáñrar ma, tuáñrar muúntu tuáñrar maaré suidde de dalla. Tuáñrar muúntu tuáñrar zíyoré suidde de dalla. Sudanor fuain. Beggúne neeliyóre hátiyar dóra foittó de eçé, doñluwa foittó de eçé. Aziya tuáñra Arkanor mazé ham gorédde inoré kosúri di di tuáñrar maar héçar futuli lorer niki héça sudir fuain? Eé? Mok uggúa marilé tuáñrar maar héçar futuli lorer niki magir fuain? Eé? Kiyólla súnsun musolmanor nam diyóre ín goródde? Ó sudanir fuain, tuáñrar iín biodata ókkol beggún táibo. Hone mikká no azibo. Arkanor zobinor mazé tuáñrar yó ín goríyore, ódode iínor bodola, tuáñrar galor bodola luwa zaibo ze hono thaimot. Hámaka luwa zaibo. Eén uggúa no báfis, tuáñra ari faribi, tuáñra basi faribi, eén no báfis. Hotá buzí faijjón né? Ar Ruáingga koumoré, ar noujuwan ókkol, hóktu oddó báiyain ókkol, zulúm háiyo de ba maa boinain ókkol, manúic inoré ekkuare dilor bútore, óre ganot hoiyé fán, sóbi tuliyóre rakí diba. Iín loiyóre eddin na eddin Arkanor zobinor mazé eén ekkán ham solibó, zeén naki fura duniyaye sai fare de endilla ekkán ham solibó. E tuáñrare eén gorí hoóidde iín ekkán ekkán hotá beggún gañti gañtiyóre bala amma boirai lekíyore rakíba. Hotá buzí faijjó né? Iín fára gale fára hotá hoóidde no, ziyán goríbo Ruáingga koume, yían tuáñrare zanai didde. Aññí acá gorí de Ruáingga koume e video yían saiyóre mone hoóde endilla gorí sazaiyóre rakíba bóli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar montú noya noya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.